КӀахцугърин хуьр, КӀахцугъар. Райондин виликан Куьредин дегь хуьрерикай сад тир и хуьруьз вичин кьетӀен тарих ава. Ам райондин центрадивай 18 километрдин яргъа ава. Кьасумхуьруьн администрациядин поселенидик акатзава. КӀахцугъар мус арадал атанатӀа, тайин делилар авач. Агъсакъалрин лугьунрай, хуьруьн 700 йис я. Амма хуьруьхъ галай куьгьне сурарин майданри и хуьруьхъ генани яргъи яшар, агъзур йисарин дерин тарих авайди къалурзава. Хуьруьн тӀвар арадал атуникай кӀахцугъвийри ихьтин кьиса рикӀел хкизва. Са мус ятӀани, бязибуру лугьузвайвал, ханарин девирда и патара агъавалзавай хандиз хуьруьнвийри харж тагун патал, чаз я къуьл, я мух, я нехв жезвач лагьана аксиз экъечӀналдай. Гзаф нефс авай ханди агьалийривай вичиз къвезвай кири гьикӀ хьайитӀани къахчуда лагьана, КӀахцугъ лагьана теклифналдай. Гьа икӀ и хуьрелни тӀварни акьалтналда. КӀахцуз, КӀахцугъ. Исятда хуьр алай чкадал виликдай са къеле алайди ялдай. Гуьгъуьнлай и къеледин патарив, мукьварив гвай гъвечӀи хуьрер куьч хьана. Гила а хуьрерин тӀварар КӀахцугъар элкъвена кьунвай сурарал, харапӀайрин амукьайрал, никӀерал алама. Шири, ЦӀурук, Хъунча, МеркӀи, СтӀалдихъ, КӀелеяр. Ибур вири хуьруьн алатай девирдин тарихдин лишанар я. Хуьруьн сергьят са патахъай Кьурагь вацӀу, муькуь патахъай Кериман кӀаму атӀанва. Алай девирдин КӀахцугъар 800-алай артух агьали, 150-алай артух кӀвалер авай, майишатар авай хуьр я. 1966 лагьай йисан залзаладикди хуьряй 45 хизан терсепулдал ЦӀийи хуьруьз куьч хьанай. ЯтӀани кӀахцугъвийри чпин бубайрин бинеяр хвена. Сифтедай хуьр вацӀун гуьне пата бинеламиш хьанвай. Гила вацӀун къуза патани кӀвалер эцигнава, цӀийи мягьлеяр арадиз атанва. КӀахцугъар Сулейман-Стальский райондин сергьятдал алай эхиримжи хуьр я. Аналай анихъ Кьурагь райондин мулкар къвезва. КӀахцугъар къунши хуьрер тир КьепӀиррин, ДаркӀушрин, Татарханрин ва Къартасрин хуьрерин мулкарин арада ава. Рагъ акӀидай патай кӀахцугъвийриз ялцугъри ва цицӀери къуншивалзава. КӀахцугъвияр зегьметдал гзаф рикӀ алай халкьар я. Дегь заманайрилай эгечӀна абур мал-къара хуьнал, техил гьасилунал машгъул я. Абуру чпин сал бостанда яр-емиш битмишарзава. Дишегьлийри гамар, халичаяр, чуьвекар ва гуьлуьтар хурунал чпин хизанрин агьвал хкажзава. Гилани хуьруьн мугьманриз чпин гъилералди храй кимерар, мясерар багъишун абуруз адет хьанва. Советрин девирда 1934 лагьай йисуз хуьре школа эцигна, медпункт ачухна. Дахадаеван тӀварунихъ галай колхоз тешкилна. Ватандин ЧӀехи дяведиз КӀахцугъай 60 кас фенай. Абурукай анжах элкъвена хтун 29 касдиз кьисмет хьанай. Ватан хуьн патал чпин чанар къурбанд авурбур гьамишалугъ къвезмай несилрин рикӀера амукьун патал, алатай йисан майдин вацра хуьруьнвийри абуруз гуьмбет хкажнай. И вакъиадиз талукь мярекат хуьруьн ва райондин тарихдин зурба вакъиадиз элкъвенай. Вирибуру хьиз кӀахцугъвийрини чпин тарихдал баркаллу рухвайрални рушарал дамах ийизва. Абуру еке гьевесдивди хуьруьн яржар тир Малла Маммадан мавзолейдикай, хуьруьн пӀирерикай, зурба МеркӀи дагьардикай суьгьбетар ийида, жуьреба-жуьре агьвалатар рикӀел хкида. Чи хуьре сами чӀехи пӀир яз, ибур пуд стха ава лугьузва, бубайри лугьудайвал, сад Пире Шуруз чи хуьре ава, Пире Хазран Хутаргъ ава, Пире Хазри Гелхена. Пудни святой, ихьтин хъсан инсанар лагьана, пуд хуьрени пӀирер создавать авуна. И пӀирел элкъуьрзавайди я, чӀур жезвай ихьтин, вичикай хкатайла дишегьлияр, аялар, гьабур, гьабуруз себеб жезвайди я. Чилаяр атай аялар, туьтуь лугьуз, ана руг гахчуз гьабурал чуьхуьзвайди я. Гьахьтин себеб жезвай пӀир я. И цлар восстановить хъувунвайди я гадайри чпин счётдалди, цӀийи йис эцигнава. Ахпа атӀа чкани Тагиров Къадир лугьудай касди вичи хци хъувуна къене патай штукатуркаяр, вири абур яна туькӀуьр хъувунвайди я. Гьар вичикай жедай кӀвалахар ийиз, тарарни цун хъувунва цӀийи йис, гьахьтин мярекатар яваш-яваш ийизва чпи. Бинедилай алай цлар, гьабур са затӀни чукӀурнавач, авайвал тунва. Инлай атӀуз инални са гуьмбет ава, гьамани, гьа къене кучукзавайбурни хуьряй ихьтин михьи инсанар яз халкьди гьисабайбур, гьа пӀирин къене кучукзава. И территориядин къене аватӀанал кьве сурал. И къенени кьве сурал. Сувар кьара, вири халкь, жемят, вири кӀватӀ жезвайди иниз, гьар чиги жедай къафер, шекер, гузанар, гьахьтинбур ийиз, иниз къвезвайди вири. Гьа инал вири кӀватӀ хьана хьизди, гьа инал апана, гьа инал тӀуьна, амун чкӀидайди. Им инал яргъи гуьнел лугьузвайди и чкадиз, и участокдиз, ибур после войны 46-го, 7-го чи бубайри лугьудайвал, иниз дишегьлийри, итимри перер, лопаткадал перер ягъиз, техил, къуьл, мух цазвай чкаяр тир ибур михьиз. Ин почти 50 гектар чил ава, гьакӀ ина атӀузни винелдин авайди я, гзаф зегьмет чӀугунвай са чӀавуз халкьди. Чпи са кьасд фагь паталди зегьмет чӀугунвай ксар я гьабур вири. Гила килигдай касни амач, михьиз тамукьунва, чуьллер михьиз. Техил цазмач, 400 гектар цазвай тир ина техил. Чаз 1200 гектар чил авайди вири, чи колхоздиз. Гила амач, вири тамукьуна, цазвай затӀ авач, техил цазвач, не, гьич кӀвалахар. И мискӀин эцигнавайди я, цлавай тарихдиз килигайла, 3232 лагьай йисуз. Гьадалай кьулухъди мискӀин яз хьана, совет гьукуматдин кьван атайла, склад хьана, складдай гуьгъуьниз совхозар хьайила, совхозди школадиз, мастерскойдиз гана. Школадин мастерскойдиз хьайидалай кьулухъ ахпа и гьукумат акьалтайла, адавай райондикай гахчу. Гила чи гадайри пулар кӀватӀна чна и чкадиз авунва. Къавни дегишарна. Шиферарин сина, тахтаяр вегьена квай кӀарасар хкудна гадарна. На одну третью уже, на одну четвёртую сейчас. Школа эцигнавайди я 1934 лагьай йисуз. Почти 86 йис жезва чи школади. 87 йисуз бубайри эцигнавай гьа школа, эхиримжи йисара самбар кӀвалахар авунва, къавар дегишарнава, дакӀарар кутунва, ракӀарар, полар кутунва цӀийи, отмосткаяр авунва элкъвена, отопление тунва школада. Кьилди отдельно агъадихъди котельный эцигнава. КӀарасрал топитьзавайди я. Кьве классда чаз тӀуьнарзавай ана, кӀарасдал тӀуьн ийизма исятдани аялриз, газ авачиз. Самбар кӀвалахар ама чаз хъийидай ракӀарар внутренний ихьтин износ хьанва, гьикӀ лугьуда, иски хьана, чкӀизва, кӀвахьзава вири, ама штукатурка. Штукатуркаяр хъувуна кӀанзава къенепатарар, дакӀаррин къвалар, ракӀаррин къвалар дуьзар хъувуна кӀанзава. Коридорда са классда полар дегишар хъувуна кӀанзава. КӀахцугърин школада исятда алай вахтунда 84 ученик ава. Вири учебный годдиз хьанвай мярекатра чи аялри участвоватьнава. Фитиза объявить авунвай конкурсра, гьанра бязи, обычно художественный ана чаз авазва успехар, грамотаярни ганва. Чаз гьадалай къейри инал аквазвай спортивный инвентарь вири чи гъилералди авунвайди я. Спортзал авай туш, гьа и открытый поледал, чун алай чкадал. Инал са бицӀи волейбольный поле ала, гьанал къугъвазва. ТахьайтӀа къацу чӀурал фена, къацу чӀурал къугъвазвайди я аялар гваз. Спортзал ийида лагьана, гъиле кьада лагьана чи куьмекдални. Амма кьилиз акъатнач, алакьнавач чаз гьахьтин возможность хьанвач. Исятда чун Сулейман-Стальский райондинни Курах райондин границадал ала. Чи КӀахцугърин хуьруьн кьилихъ ина чаз еке дагьар ава, МеркӀи я тӀвар вичин. Ина бубайри лугьузвайвал, сифтедай и патай а патаз миркӀидин вик эцигна экъечӀиз жезва. Гьанлай кьулухъ са шумуд агъзур йисар кьван алатнава, дагьар гьяркьуь хьанва, ацахьни ийизва. Ина вучиз ахьтин гъвечӀи кӀам хьтин чка тир лагьайтӀа, ина чаз авазва участок, лугьузвайди я Ашан хвел. Ашан хвел, это значит, виликдай ина мумкин тир авахьзавай са гъвечӀи хвел. Гьаниз килигна анлай кьулухъ чи миркӀи еке дагьар хьанва. И Южный Дагестанда, наверно, ихьтин дагьар мад чаз чизвач авай чка, са 250 метр кьван кьакьанвал ава. Гьяркьуьвални 100 метрдин кьван ава. Чна иниз чавай эвичӀиз жезвач, но и миркӀидин къерехдал чаз инал са еке пӀир ала. И акунрай и пӀирин ухшардиз килигайла, атӀа рутул патахъ физвай вахтунда, гьанал рекьин къерехда гьидаз ухшар авай са пӀир ава. Бубайри лагьайвал, чаз чизвайвал, ибур стхаяр я лугьудай, са гьинай ятӀани ирид стха атанвай. Гьабурун чеб фидай вахтунда, кьейибур чпин кучудиз чкайрал, гьанрал хьтин еке гуьмбетар авунва лагьана. Ихьтин ван ава. Адалай къени и пӀирихъ еке гьунарар ава. Виликдай чи хуьруьнбур, гьакӀ патанбур, масанатайбур, и пӀирел къведа, инал аялар тежезвайбур, гьабур чпин перемдин, ягълухдин кӀус куьрсарда ва гьабуруз веледар жеда. Гьахьтин еке гьунар ава и чи инихъ авай пӀирехъни. Но пӀирни уже ацахьдайвал хьи ава, пӀирни уже почти пурдал атанва. Хъсан жеда, эгер чи хуьруьнвийри а пӀир са кӀус кьван винелди хкаж хъувунайтӀа, тарихда амукьдайвал. Хуьруьн тарих лагьайтӀа, хуьр мус арадал атанатӀа, садазни чизвач, я лугьудай касни хьанач, чизвач кьуьзуь инсанризни мус хуьр арадал атанатӀа чизвач. Чизва хуьр хьанвайди ирид хуьруькай ибарат хьанвайди. Ирид хуьруьн мулк гвайди лугьудай тир КӀахцугърик. Гьарнилай, Ширидилай, СтӀалдихъай, ХарапӀар лугьуз, ХарапӀрилай, Партиндилай, Сийидлехъвера, гьарнай кӀватӀ хьана, са тухум инал алазни хьана, ирид тухум ава хуьре, гьабур вири кӀватӀ хьана КӀахцугърин хуьре, инал хуьр хъувунвайди, КӀахцугърин хуьр гьакӀ хьайиди чизва. КӀахцугърин хуьре КӀеледин кьил лугьуз, КӀелед кьил лугьуз. КӀеледин кьил фикир авурла, пуд пад чарх элкъвена. Гьам язва Къеледин кьил, са вахтунда гьанал хьанва къеле, Къеледин кьил. Хуьруьн тарих лагьайтӀа, вирида хуьруьн тарих чирзавайди сурара. Инлай винел чаз килигайла, 5 гектардал инал сурар ала. 5 гектардал. Гьадалай къейри, хьанва вахтар гьарда вичин никӀин къерехда гьакӀ кучукнава. Хуьруьк агакьдалди муькъуьгай башламишайла, 500 метрдиз кьван са цӀар фенва гьана винелди сурарин. Агъа магьлейрин хуьре кьве сурар ава. Вини магьлейриз кьилди ава, Агъа магьлейриз кьилди ава. Гьанал мад 1000 гектардал кьван мад сурар ала. 6 гектардал сурар. И 6 гектардал сурар инсанар кучукун патал гьикьван вахт хьанва. Самбар вахт хьанва. ГьакӀ ина виликдай гила хьиз ихьтин къваларихъ памятникар эцигиз, къваларихъ ихьтин огражденияр ийиз, гьахьтинбур авай тушир. Виликдай гьар са чӀиб чилни багьазвай тир, лап мукьвал-мукьвал дуьз агудна кучукзавай тир сурара. Тухумар гьикьван ава хуьре? Ирид тухум ава хуьре, ирид тухум. Хуьруьн кьилихъ мад тарих къалурда, хуьруьн къене авазва тар. Хуьруьн школадикай агъа патал хуьруьн кьилихъ гала тар, чинар тар, платан лугьуз, платан. Гьадан элкъвена, гьадан тандал алазва 11 метрни 20 сантиметр. За мад алцум лугьузвай тир, амма точно чир хьун патал гьикьван алатӀа, гадайрилани гьакьван ала, гьахьтин зурба тар, гила башламишзава гьам кьураз, кӀукӀар хана. Интернетда гьахьни килигайла, гьа тар яшамиш жезва 2000 йисуз, 2000 йисуз кьван. Гьахьтин еке тар. Эминан диде КӀахцугъай я, Лейли. Чи кьуьзуь дидедал ахцигъ хъувунва Лейлидин тӀвар. Дейин бубаярни хуьруьнбуруз вирида чизвайди я, Шаламазбур лугьуда, Шаламаз дей имид гада тир, гьабур атанвай тир Цилингай. Гьабур гьа тухум атанвай тир Цилингай. Эминан руш ава чи хуьре, гьабурузни чизвайди я. Эминан гадаяр, хизанар, гьабурни Туркменда аваз, гьабурни заз Мелик Туркменда авай тир, Абидин лугьуз зи дуст тир, гьабурухъ галаз чи сих алакъаяр авайди я, гьабурни чаз лап хъсан чида. Къенин йикъан КӀахцугърин хуьр девирдин татугай гьаларизни килиг тавуна чӀехи ва гегьенш жезва. Хуьруьн школада 100-дав агакьна аялри кӀелзава. Эхиримжи йисара хуьруьн школа Дагъустан Республикадин кьилин школаяр туькӀуьр хъувунин программадик акатнава. Ина дегишвилер физва. И хуьруьн ви Къазиметан руш Гуьлжагьана вичин хайи хуьруьз ихьтин шиир бахшнава. Пагь, вуч гуьзел акада вун, гатфарин югъ алукьайла, гуьгьуьларни ачух жеда, михьи жагьвар галукьайла. Михьи гьава, дагълар кьакьан, хайи ватан я заз масан, мадни хьурай вун авадан, пӀирерин макан КӀахцугъар. Шумуд нямет ви суфрадал ачухнава хайи ватан, ашукь я зун ви къаматдал, чан зи хайи диде ватан. Хуьруьн кьилихъ кӀвалах хъсан, къвезвайди яд къайиди я, КӀахцугъ хуьруьз фейи инсан сад Аллагьди гайиди я. КӀахцугъар. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай хуьрерикай чӀехиди туштӀани, алай девирда вичин гележегдихъ ялзавай хуьрерикай сад я. Къуй адан пакадан югъ рагъалди хьурай.